Үс-түөрт сылтан бэттэх Чычымах агрооскуолата субан сүөһү иитэр. Оскуола үлэһитэ Афанасий Канаев кэтэх хотонугар 14 төбөнү кыстатан турар. Үчүгэй көрүүгэ-истиигэ турар буоланнар субаттар туруктара этэҥҥэ. Муппут аспыттан тиийэр тиийиэх курдук тиийэрни. Ону иһин сүөдүк турабыт оттон эбии алпын бэтте хоҕус. Эбии алт наада. Финансиҥ кармаҥын наада буоте. Муну хаалдамыны дьиэ ууллар. Сүүрүү сотору саадьа таххыахтара. Оскуола бэйэтэ ходуһа сирдээх техникалаах буолан сыл тахсар отторун хааччынан олороллор. Быйыл биһиги саҥа трактор ыллыбыт внебюджетынан Т-25 диэн. Онно бэйэбит трактор, улахан трактордаахпыт. Уонна оттуур техника барыта баар. Ротортан, роторнай косилкаттан хаалаан пресс-подборщик, мунньар барыта баар. Сиргэ хаһаайынныы сыһыаҥҥа оҕуруот аһын, сибэккини олордуу албастарын оҕолор оскуола саҕаттан иҥэринэн тахсалларыгар бары услуобуйа тэриллэн турар. Сайынын үлэ уонна сынньалаҥ лааҕыра үлэлиир. Саас аайы биһи рассада тылыыр буоламмыт запростар иһин бир население гэнэ баар буолар. Хэбикки арааһын ыйыталлар. Онно оҕуруот өттүнэн буоллаҕына хаҥа сортар эмиэ баар буолаллар. Биир эрэ көрүҥүнэн буолбакка арааһынай методын барытын туттабыт. Ону боруобалаан көрөбүт, тэҥнээн көрөбүт, ол иһин оҕолорго интэриэһинэй. Бу ньыма үчүгэй диэн манна элбэх арааһынайы олордуохха сөп уонна аҕыйах миэстэни ылар. Холобур, манна сибэккини олордуохха сөп, помидор уонна перец. Кэлиҥҥи кэмҥэ агрооскуолалар тэриллэн оҕону тыа үлэтигэр сыһыара үөрэтэллэрэ бу сөптөөх үөрэх, үлэ хайысхата. Кыра эрдэҕиттэн үлэлии үөрэммит оҕо үлэҕэ-хамнаска, олоххо ордук бэлэмнээх, эрдэттэн сатабыллаах уонна үлэттэн чаҕыйбат буолар. Агрооскуола сүрүн соруга онно сытара саарбахтаммат. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.